Matimba Makamu Channel na kumeka. Aye, u hlalele Matimba Makamu Channel. Hi le ka Matimba Makamu Channel, loyi a vulavulaka i Matimba Makamu. As I promise ku ri hi ta va hi ri na ti-interview ta ku hambanahambana, leyi episode yo sungula ya interview ya hina ya ka lembe leri ra 2022. Ya vito i Matimba Makamu aka Yes Power. A ni tshamanga ni ri lexi namuntlha, ni tshame na DJ Dona kusuka le ka ndhambo dzumeri ku tiva swo tala. A hi tweni minjhani? Minjhani? Hi pfukile. Mi ngo amukela vayingiseri va hina kumbe vahlayi. So no, ku amukela vayingiseri i ku album se le ndleleni leyi nga ku teni yin'wana ya matimba man'wana, matimba man'wana makulu ngopfu, leyi nga ku power leyikulu. Okay, right, mi swi twini sweswo vayingiseri va hina kumbe vahlaleri va hina, ve ri va hi khomele interview mo hi va vutisa swivutiso nyana, mi ta kota ku va tiva ku ri DJ Dona laha hi vulavulaka hi vona va tshama kwini, mo va byela ku mi tshama kwini, kumeka kwini, nakona mi endla yini. So no, le ni tshamaka kona eka ndhambo wa Dzumeri, ganga ra ka Boromani. So la a ni ta house se ni nga suka na ka Xigaza. So ka Xigaza ku le ku tirhiweni matimba man'wana makulu ngopfu, kusukela ka track ku na piano number 2, vukati number 3, sivara number 4, vamasele number 5, jakalasi, letin'wana to landzela because album ya ha ri ndleleni. Se ku fika kusukela ka vamaseve i n'wanuna, i n'wansati na kun'wana na kun'wana va ka hi le mitlangwini ka ciniwa swi kahle. Maseve i nghoma leyi nga na matimba man'wana makulu ngopfu, lero yi angarhela un'wana na un'wana, un'wana na un'wana, because yi vula loko yi khukhula n'weti ku huma dyambu. Ene a cina mase wa mehe, cinani mase wa mina the way. So i nghoma leyi nga na power yin'wana yikulu ngopfu, yin'wana na yin'wana hinkwako, Zanini, Joni, Thembisi, hinkwako, Malamulele, Busi, ta va kha ku ciniwa. Ni tshemba va ta va karhi va yi tsakela swinene laha. So na tinghoma tin'wana mi nga tshama mi ti endla ndzhaku before leti mi vulavulaka hi tona? So no, ti ve koho, mara a ti fikangi ti huma, ti kuma vanhu va ti twini ku endleke ku na tinghoma leti nga endliwa ta mehe ta malembe ndzhaku, a ti zangi ti masitariwa. Se no fika ni stopa ni ku vone swi na ku endla tin'wana, because leti a ti ve ti fela because a ti kotanga ku masitariwa ti ya mahlweni. Okay, ya, ni tshemba swi ta lungha eka nkarhi lowu taka. So ku langutela swo tala, mi nga va byela yini vayingiseri va n'wina leswaku tinsimu ta n'wina ti ta va ti kha ti kumeka kwini, lava va nga navela tinsimu leti mi nga va mi kha mi tlhela ku okay, mara risimu leri va nga ri hlaya laha mi nge ti ri angarhela vanhu hinkwavo va ri tsakela, va nga ri kuma kwini? So risimu leriya ka ku na record bar yin'wana nga kona Giyani, va record bar Baloyi, yi ta va yi kona CD. Se hala kun'wana ni ta va ni kha ni vona ku ni ta ri puxa njhani, because kun'wana a ni se buka, ni ha buke ka inani ya yi-one. Se hala kun'wana a ni se buka, mara album yi le ku teni yin'wana yi na power too much, yi na power yin'wana na yin'wana. Loko ni kombela, loko yi huma album, loko ri ta ku na solo, van'wana va ta va kha va vula ku hi laha fanele so mara album leyi taku na matimba. Ni kombela ku na n'wina va seketeli, mi ni support matimba man'wana makulu ngopfu, because na mina ni ku tirhela ene ni tirhela ku na n'wina loko ti huma na n'wina fika mi tsaka hi tona. I'm sure va ta seketela, as ku na xilogan xin'wana xa xi tirhaka, xi rhandziwaka vanhu vo tala, xi ngo munhu i munhu hi vanhu. Vaseketeri va hina kumbe vayingiseri va hina kumbe valandzeri va channel leyi, mi nga rivali ku subscribe. Sweswi hi jika emavhengeleni, endzhaku ka mavhengele ha vuya hi ya mahlweni. Me ni nga lwa ngopfu, ni nga fela jele, ni nga cina zumbu zumbu, me ni fela wena, ni nga cina zumba yo zumbu, me ni fela wena, yeah. Zumba yo zumba zumba zumba, ni nga cina zumba yo zumba zumba zumba. Matimba Makamu Channel. Ayana. Mai chona tirabulu mai bona tirabulu. Mavhengeleni tshemba mari ku hi hlaleleni sweswi ya mahlweni na DJ Donald hi ta hi karhi hi songasonga ntirho wa hina hi ta tlhela hi va na vona eka nkarhi lowu taka loko se album yi humile va ta va kha va byela leswaku album leyi va nga hi tshembisa yona ku endlekeni hi yona sweswi hi ya emahlweni na vona ni kombela mi byela vayingiseri leswaku ka album leyi taku mi ta va kha mi tirhe na mi ta va mi tirhe na vamani kumbe mi yi tirhe na vomani va ta tiva leswaku album leyi taku ku ta va ku ri na vomani laha ndzeni ka yona. So ka album liya ku na Baloyi na Baloyi ku va na Nika ku va na ntsongo wa Nika ku byela mfana o fika pfuna i munhu loyi a nga xikolweni o pfuna for ku hlavelela for ku kombisana ku okay laha loko yo endla so endzhaku album leyi nga tight so vanhu lava ni mahlakula vanhu lava nga hi pfuna ka album leyi because va ri munhu i munhu van'wani vanhu ene xilo nge xi endli ri one so album leyi nga tirha hi hlayile because loko u endla xilo ri one i nga kuma endla swin'wana swa ku swi nga fambisani na ku leswi vanhu va lava ku swi tiva ku loko va kha va hanya la misaveni so album leyi nga tirha ngopfu mati man'wani makulu ngopfu because va ri hambi hi yindlu nge akri one i fanele i va na leva se na album yi tirhiwe the way ku na vapfuni ku na vahlaveli ku na mhemisomi ku va na vasumi van'wani va kokwala ka album liya. Okay, right, ya swi mi hlamusele swi basa vayingiseri va mina leswi ni swi ndlela ku if ku na lava tivaka vo lava nga mahlane va ku hi ta vi yingisela album leyi kumbe hlaya na lava hi va favor so i mhaka ya kahle swinene so xivutiso xa ku ya hi kha hi ya magineni laniwa ni kombela mi byela vayingiseri ku if ku na lowu a tsakelaka music wa n'wina a lavaka ku mi rhamba kumbe ta performa etindhawini to before ya kule ma pfumeleriwa ku performa etindhawini tin'wana na tin'wana kun'wana na kun'wana ntlangwini thavhele swi ya ku hi va hi kha hi twana mhaka ntsengo na. Okay, so va mi kuma njhani? So ku kumeka ka mina ni kumeka 072 824 8225. Ya we yi nga ta ku hundza nambara leyi u ta tlhela u tlherisela video ndzhaku ya kuma nambara. Hi khensile ku va mi hi hlalerini eka vusiku bya namuntlha. So DJ Dona loko ya ku songasongeni ka mhaka hina hi kombela mi ku ri na message lowu mi nga byela lava hi hlalelaka va nga va nga mi tivi na lava mi tivaka mi nga va hlamusela ku yini? So before ni hlamusela message ka lava va nga ku hi hlaleleni i ku number 1 ni nga ku kombela xi 1 ku na vavanuna ku na vavasati album leyi ya mehe leswi endlaku a swa fini hantle mara mhoni ku loko ku ri ku na n'wansati loyi a twaku a twa tsakela ku yimbela xigaza a hlanganisa na mehe ka nambara leya 072 leyi ngo 824 8225 loko ku ri ku na n'wansati loyi a twaku a tsakela ku yimbela na mehe a teki nambara leyi a fona kumbe kumbe ka Facebook kumbe ka WhatsApp ta kuma na moyeni so album leyi yi taku leya mehe na mi hlamusela ku a ku na nghoma ya nhlamba i album leyi nga basa a ku na nghoma ya beef because beef ni tele ku aka Vatsonga va Changani tanihi ku na mehe ni nga Mutsonga Muchangani so album leyi yi yimbeleli va swa le mintlangwini swa le byaleni swa ku tsaka ku akana ku tsundzuxana hi swa nteni ku na maseve ku na piano because piano i nghoma la ku hi fanele hi cina a swi ko ciniwa tlanga piano DJ fanele ku ciniwa swi loko DJ a tlanga piano hinkwerhu hi fanele hi va hi kha hi cina se vukati i nghoma leyi yi layaku n'wana wa xisati mutini because vana vo tala van'wana a va yi kumi navo un'wana u kuma ku loko a yi kona kuma ka se nghoma leyi yi vula ku famba vukatini n'wananga vukati n'wananga i ndzhuti wa wena so album leyi yime hi ndlela yaleyo album leyi swi aka vanhu yi tsundzuxa vanhu yi khemendela vanhu tanihileswi swi hanyaka la misaveni. Okay, so a nga ta rivala xilo xin'wana xa nkoka la loko mi heta hi heta interview leyi ni ta vekela clip nyana ya nghoma yin'wana ya n'wina ku va ta kota ku swi tiva leswaku hi vulavula hi nqambi yi nga chaya nghoma yini ku na nghoma yin'wana ya n'wina yi nga tshama yi rhasi la ku tlanga DJ lexi va xi lavaka ku va ta xi kuma ku ri na voice nyana la ni kombela leswaku mi va bela nyana ro risimu leri va ta swi vona va yingiseri ku loyi hi vulavulaka na yena hi vulavula na munhu wa njhani. So mhaka leyi mihaxi leyi nga kona mi ni sapota leyi nga kona munhu wani i ya na risimu leri. Risimu leri i risimu ro ra matimba ngopfu. So lexi ni nga ta mi byelaka xona i ku number one ni kombela ngopfu mi ni sapota because va ri munhu i ya mahlweni hi ku a va ka push a sapotiwa. Va ri loko munhu mi nga n'wi support mi ndla ku nyiko a nga koti ku a yi humesa a ya mahlweni. So ngoma leyi nga ta yi tlanga kumbe DJ leyi holaka house and house before ni tlanga a nga humesi ni yi tlanga half mangosa leyi la n'wi ku xikarhi. So lava a va ni seketela ngopfu ka inani ka house. So before ni tlanga Mr DJ remix leyi taku leyi ni wa Maseve ni ta yi tlanga half ni ni yi tlanga. Ya mi nga yi tlanga. Ni xo va yingiseri leswaku mi le ku tiphineni hi risimu leri ri hume risimu leri. So mali leyi nga mo fambe ri stopini va yiva hala handle mi nga tikuma se risimu ra n'wina kha ri tlanga hala handle. So ku yiva a ni sure because yi tsariwe ngopfu. So munhu un'wana loko u lava ku yi cinca swi nga endla loko a cinca nkarhi kuma ku loko se huma kuma ku se a ka se yi cinciwe swin'wana. So that's why ngoma leyi ni yi tlanga i ku ni yi tlanga ku na swi tiva ku ni nga yi cinca mara message kwa ku ri wolowo mara ni twa ku na swin'wana swi nga fika swi ediwa. Because na swi tiva ku vanhu vo tala tingoma va yiva. So se ngoma message a ni nge yi tlangi leswi a ni tlanga remix. So mo loko a ni sure because ngoma leyi ni yi tsale yi tsariwile. Because na swi tiva ku yi tsariwile. So laha ka Maseve hi la u fika kona hi laha. Mi nga yimbelela nyana na Sakamela Mase wa mina titavuya Mase wa mina Sakamela Mase wa mina titavuya Mase wa mina. So ka risimu leri n'wansati i fane a tlanga xibelani n'wanuna u fane ku khala njhovo. So risimu leri ri na matimba ngopfu. So a hi cineni hi tsaka a hi tsakeni. Ya hi swona leswi a mi khomile swona eka madyambu ya namuntlha. Ni kombela leswaku mi subscribe ka channel ya leswaku channel ya hina yi kula naswona ku subscribe i mahala a hi ku loko u subscribe mi ta dyeriwa mali a ku na mali yi nga ta dyeriwa ko va ndlela yo komba ku sapota na leswaku loko humesa video mi hatla mi yi vona mi ta ba xibelani xin'wana la henhla leswaku loko u humesa video mi ta hatla mi yi vona. DJ Don hi ta khe va na vona after loko album yi humile mi ta twa swo tala hi timhaka ta vona. Lexi a ni mi khomela xona ka bya namuntlha hi tlhela hi khensa ku rhandza ka vanhu lava hi seketelaka as hi ri Matimba Makamu channel. Hi khensa ku tsakela ku phuza ti-channel timbirhi leti ti-channel tinharhu futhi leti ti seketelaka kumbe leti ni kopaka swin'wana ka tona ni kota ku kula na mina. G1 Sol Makamu channel, Mandla Genikan channel, Mafosi Tribe by Force channel. Salute.